Аныгы кэм дьахтара хайдаҕый? Бу туһунан сааскы маннайгы бырааһынньыкка кэрэҥ ардар күннэригэр сөп түбэһиннэрэн Екатерина Мосова бэлэмнээбит материалын көрүҥ. Бырааһынньык өрөбүл диэн ахсыбакка полковник Лена Иванова телефона өрүү субу маннык умайан олорор. Сөп даҕаны ис дьыала министерствотын личнэй састаабын салайыы, сүрүннээһин түбүгэ элбэх. Товарищи офицеры! Товарищи офицеры! Быраабы араҥаччылыыр эппиэттээх үлэҕэ Лена Иванова 1997 сылтан үлэлиир. Бу иннинэ 15 сыл устата Ис дьыала министерствотын транспорка Хотугулуу-Илиҥҥи управлениетыгар сулууспалаабыта. Онтон министерствоҕа кылаабынай инспекторынан ананар уонна үһүс сылын личнэй состав управлениетын салайааччытын солбуйааччытынан үлэлиир. Ити эттэххэ эрэ дөбөҥ, оттон дьиҥ иһигэр киирдэххэ туох баар тэрээһин Лена Степановната суох табыллыбат. Элбэх мероприятияны ыыттыбыт. Ити студенческий десант бүтүн Россиятааҕы акцияны полиция кэрэ куо Саха Республикатын дьыалатааҕы министерствотын бирииһигэр хапсаҕайга үһүс республикатын турнира ааста. Дьон-сэргэ нус-хас олоҕун арҕаччылааһын булгуруйбат модун санааны, халбаҥнаабат бэрээдэктээх буолууну ирдиир. Итинтэн сиэттэрдэххэ, полицияҕа кэрэ куо эрэ барыта үлэлиир кыахтаах диир табыллыбат. Оччотугар хайдах майгылаах кыргыттар форманы чиэстээхтик кэтэллэрий? Кытаанах тихая. Кытаанах характерынан. Көнө буолуохтааххын. Ол тугу кулахына кыайан. Үлэҕэ бирикээс хамаанда, онтон дьиэҕэ-уокка аламаҕай хаһаайка. Лена Степановна ыһаарыламмыт собону астыырын туохтааҕар да ордорор. Өссө биир кистэлэҥи сэгэтэбит. Ивановтар дьиэ кэргэн араас омук национальнай көстүүмүн коллекциялыыр бэртээхэй үгэстээхтэр. Билигин дьиэ кэргэҥҥэ отуттан тахса араас көстүүм баар. Көстүүм барыта остуоруйалаах буолла. Ол остуоруйатын аны билэн, көрөн, сорох туохтарга туран вообще атыламмат, ну, заказтаан, ателье заказтаан иннинэн биир ый курдук выпуска аһартым. Ону Йошкар-Олаҕа дьиэбиппит, уонна Татарстаҥҥа, онтон эмиэ көстүүм аҕаллыбыт. Үлэҕэ бэриниилээх буолуу уонна ис сүрэхтэн кыһамньы. Бүгүҥҥү сюжеппыт маҥнайгы геройугар бу этии быһаччы сыһыаннаах. Тоҕо диэтэр арааһа Лена Иванова курдук кэрэ куолар итинник уустук үлэни кыайа-хото туталлар. Киһи үлэлиир, потому что өйдөһөр буоллахпыт. Дьиэбитигэр даже кэргэммиттин кытта кэпсэтэрбитигэр, инниирбитигэр биһиги өйдөһөн син биир сылдьар буоллахпыт. Манна эмиэ оннук буолар. Бу курдук Виктория Артамонова күннээҕи үлэтэ котеллар туруктарын көрүүттэн саҕаланар. Барыта ыйыллыбыт нуорманан, олохтоммут ирдэбилинэн. Газооператор үлэтигэр дьахтар аймах соччо сыстыбат, онтон түөрт оҕо күн күбэй ийэтэ эйэҕэс эбээ ону буолуохтааҕын курдук ылынар. Сарсыарда кэлэбит, сменабытын тутуһабыт, оттон онно үлэлээн киирэн барабыт. Викторияттан ураты бу коллективка бары эр дьон, онтон эппиэтинэс барыларыгар тэбис-тэҥ. 12 чаас буола-буола смена уларыйар, дьуһуурустуба солбуйсар. Арай сааскы сандал бырааһынньыкка коллектив халбаҥнаабат үгэстээх. Хайаан да Викторияҕа элбэх эҕэрдэ тыла ананар, онтон кини оннук үтүө тыллары ийэлэргэ, эбээлэргэ туһаайар. Бары кэрэ аҥардары газоператор Кыргыттары барыларын эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Ситиһиилэри үлэлэригэр доруобуйаны. Дьүрүһүтэр дьүрүскэн дорҕооҥҥо уйдарар кэрэ-нарын Надежда Платонова киириилээх-тахсыылаах урбаан эйгэтин дьиҥ сахалыы ис хоһоонунан ситэрэр дьүккүөрдээх. Ол да иһин бастаан суол тэлинэригэр уһуннук сыта-тура толкуйдуу барбакка, бүгүҥҥү хайысхатын чопчу талыммыта. Билигин кини үс маҕаһыын үлэтин үүннүүр-тэһиинниир эппиэттээх уонна үгүс сыралаах үлэлээх. Сахалыы бу оһуордарынан, былыргы сахалыы культуранан, историянан бэйэм үлүһүйэбин, бэйэм интэриэһиргиибин. Дьон сахалыы оҥорор табаарын таһааран таһаарыыга уонна бу хаҥатыыга мин өҥөбүн уурдахпына, кыракый да өҥөм буоллаҕына иһин туһалаах буолуо диэнтэн онтон бэйэм холобура мин аһа үөрэбин бу сахабыт сирин дьонугар. Надежда юрист идэлээх, талан ылбыт үөрэҕэ кини үлэтигэр биллэн туран туһалыыр. Онтон эргиэн-урбаан, атыы-тутуу, олорон турбат түбүктээх, күнү быһа атаҕын үрдүгэр сүүрэ-көтө сылдьар, кэлиилээх-барыылаах, билиини-көрүүнү, түргэн-тарҕан туттууну эрэйэр, күннэтэ сайда турар эйгэ. Итиннэ Надеждаҕа сүрүн тирэҕэ, өҕүллүбэт тулаана, үс бухатыыр уолаттара, дьиэ кэргэнэ, төрөппүттэрэ, доҕотторо. Төрөппүттэрим хаамай көмөлөһөр дьоннор. Холобура, куруутун күүс-көмө буолаллар доҕотторум. Ону дьиэ кэргэним холобура эмиэ күүс-көмө буолар буоллаҕа дии. Онон чугас дьонун үтүө санааларынан күүс-эрчим эбинэн Надежда саҥа аартыгар ыйар, иннин диэки хардыылыр. Онтуката барыта төрүт үгэһи кытта ситимнээх. Кини көҕүлээһининэн ааспыт сайын Хаҥалас улууһугар Урайдис диэн лааҕыр арыллан үлэлээбитэ. Манна сэттистэн үөһэ кылаас уолаттара сылдьан быһах охсорго уһуйуллубуттара. Дьэ итинник саҥа толкуйу олоххо киллэрэргэ уонна үлэ-хамнас тахсыылаах буоларын ситиһэргэ саамай сүрүнэ туохха сытарый? Ыарахаттар киһи чаҕыйыман наада. Ыарахаттар диэн куруутун бааллар, онно уопсайынан ыарахан баар буоллаҕына эн олоҕун эйигин тургутан көрөр диэн. Эйигин тургутан көрөр буоллаххына эн бу холобура ыараханнары ааһар түгэннээх буоллаххына эн эйиэхэ оттон туора үчүгэй кэлэр диэн буолара буолар аскыта. Олох уустугуттан чаҕыйбат, күүстээх санаалаах, үлэ ыараханыттан толлубат хорсун сүрэхтээх, сайдыыны кытта тэҥҥэ үктэһэр сытыы өйдөөх, ону тэҥэ иэримэ дьиэ иэйэхситэ, алаһа дьиэ араҥаччыта. Аныгы кэм кэрэ куотун сырдык мөрсүөнэ. Итирэн кини дууһатынан уйаҕас, сүрэҕэ чараас. Ол да иһин өрүү да ытыктанар уонна кэрэни үксэтэр. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Дмитрий Сергучев, Саха сирэ, күнтэн күн.